Dage bana endesken kegeluhenta ale, bas nembah muji gelarNa si badia. Salom, mejuah-juah man banta kerina turang ras senina. Perpulungen, mari dage ras-ras kita ningkapken pusuhta guna erkebaktin i bas minggu enda, guna ngadap man Tuhan. Sipuji dage Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 235 ayat si pemena. Dibata kap njagaisa gedang berngi, sangana aku medem nderbih nari. Je me da aku bas erpagi-pagi, gelarNdu kupebelin ras kupuji. Wari enda wari ni Dibata ale, sialoken janah meriahlah ukurta. Dage bana endesken kegeluhenta ale, bas nembah muji gelarNa si badia. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina, i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momonta, i bas poin nomor 6, nomor 7, bacaken kami pertemuan perdana katekisasi angkatan tahun 2020-2021, ibahan i bas wari Senen, tanggal 7 September 2020, jam 17 WIB. Melalui media Zoom iarapken kerina anak-anak ingawanken orang tua strip wali seksi PWG i bas pertemuan enda iarapken gelah hadir. Bage pe si nomor 9, kebaktin ngapuli. Kebaktin ngapuli runggun man kekelengenta Bapa Indra Barus, kekelengenta Bapa Brenta Purba, kekelengenta keluarga Andi Sembiring, kekelengenta Bapa Arnes Tarigan, keluarga Diaken Nande Rendi Ginting, keluarga Bapa Kesia Sembiring, keluarga Bapa Heskiel Ginting. Ibahan i bas wari Kamis, tanggal 10 September 2020, jam 19 WIB, melalui media Zoom Runggun Bandung Barat. Bage pe si ertugas enggo iserken i bas warta jemaat. Si barenda momo, bengket kita ku kata penaruh. Turang ras senina, i bas minggu enda erlajar me kita ngidah ulina perukuren ras sura-sura Dibata si enggo isuankenNa jadi orat geluh i bas budayanta. Kiniulin e teridah i bas kegeluhen, rakut si telu tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada. Ate Dibata gelah persadan enda jadi dalanta ngelaken kekelengen Tuhan man teman manusia bage pe man kerina tinepaNa. Arah kebaktin enda, ate Dibata mpersingeti kita ulihi kerna orat nggeluh, gelah kita ncidahken budaya nggeluh si mehuli, subuk i bas cara rukur, pengerana ras perbahanen si bali ras biak Dibata. Kebaktin ipindoken tedis, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 235, siendeken ayat si nomor 3. Temani i bas aku ngelayasi, dahin si langa tembe si kudahi, si murde gelah banci salangsai, berekenndu bangku gegeh lako ndungi. Wari enda wari ni Dibata ale, sialoken janah meriahlah ukurta. Dage bana endesken kegeluhenta ale, bas nembah muji gelarNa si badia. Jemaat GBKP Runggun Bandung Barat, rikut ras perpulungen Purwakarta, mari sibenaken kebaktin perminggunta. I bas gelar Dibata Bapa si nepa kiniraturen nggeluh, i bas gelar Yesus Kristus si jadi usihen geluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mere kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Dage, sirayakenlah pestanta. Labo alu roti si lit i je ragi si ndekah, ragi dosa, dingen kejahaten, tapi alu roti si la tama ragi, alu biak si bersih dingen si benar. 1 Korinti 5 ayat 8. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 13 ayat 1 ras 2. Ende-enden. perpulungen, banci kam kundul. Dibatanta enggo nepa kiniraturen nggeluh i bas kerina tinepa. La ipelepas Dibata kita ndalani kegeluhen enda sisada-sisada. IsikapkenNa teman nggeluh, rikut ras kade-kade man banta, gelah lit inganta nehken kekelengen, nuri-nuri ras megi-megi, gelah lit ingan manusia nampati ras pe isampati. Ipersada Dibata me kita i bas rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada. Gelah arah persadan enda reh kuhna kengasupenta ngelaken kekelengen Tuhanta man teman manusia bage pe man kerina tinepa. Selaku kalimbubu, kita idilo mereken dirinta, engkelengi ras mereken tuah pasu-pasu man anak beru. Selaku sukut, kita idilo natang-natang kegeluhen seninanta, gelah ula ia juru i bas keterbatasenna. Selaku anak beru, kita idilo mereken dirinta jadi teman arih, dingen natang-natang kegeluhen seninanta, gelah ula ia juru i bas keterbatasenna, jenari nggeluh metami eranak beru. Enda me biak Dibata si enggo isuankenNa i bas budayanta. Andiko ulina perbahanen Tuhan i bas ngaturken kegeluhen manusia. E maka pujilah Tuhan. Pujilah Ia erkiteken enggo ituduhkenNa orat nggeluh si mehuli. Tetapkanlah i bas ukurta, maka kidekah kita nggeluh, la kita lupa perbahanen Dibata man banta. Turikenlah dingen ajarkenlah e man anak-anakta, ras man kempu-kemputa, gelah turah i bas ia biak nggeluh si mehuli. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, nandangi teman nggeluh, kade-kade ras kinirsadan si enggo isikapkenNdu man kami. Perukuren ras perbahanenNdu me si erbahan geluh kami mehuli. Kam me jadi usihen kegeluhen kami. Sipuji Tuhan, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 424 ayat 1 ras 3. Ipuji kami Kam, Dibata si mbelin, alu ende-ende si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus bas percuban. Sangap kap kalak si ernalan bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si ernalan bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. O Kam si latih ras si maba beraten, dahi bapa iberena pengarin. Bas kesusahen Kam pegegehina pe, ras Yesus Tuhanta la kam bene. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. O turang ras senina, enggo isikapken Dibata iketen nggeluh si mehuli man banta. I ja kerina kita meherga ras mehaga. Dikune sekali tegun nggeluhta jadi kalimbubu? Enggo nge ndia kita mereken dirinta engkelengi ras njujurken tuah pasu-pasu man anak berunta? Paksa teneng sibenaken. O turang ras senina, dikune sekali tegun geluhta jadi sukut? Enggo nge ndia kita mereken dirinta jadi teman arih dingen natang-natang kegeluhen seninanta, gelah ula ia juru i bas keterbatasenna? Enggo ndia kita metami eranak beru? Paksa teneng sibenaken. O turang ras senina, dikune sekali tegun geluhta jadi anak beru? Enggo nge ndia kita mereken dirinta natang-natang dingen pehaga kalimbubu, gelah tambah dolat kalimbubu i bas kegeluhenna? Mari dage tole siakuken salah lepakta man Dibata i bas ngendeken Kitab Ende-enden 288 ayat 1 ras 2. Tuhan pengalemenku, tetap me ukurku. Kusimbak peraten doni, la metunggung aku. Gegeh kuasandu demi, la malem ateku. Paksa kesusahen, pusuhku la gentar. Kam me kap penalemen, la kal aku mbiar. Mbelin keleng atendu, si njayam geluhku. Senang kal kap ras Tuhan, ersurak tendingku. Perpulungen alu mehamat, asa bancina mari ras kita kerina tedis. Tuhan e perkuah dingen perkeleng, dingen la pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita ibuangkenNa i bas keterbatasen ras dosanta. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina, si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari, nina, "Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa." Masmur 103 ayat 8 seh 13. Sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemi, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 21 ayat 1 ras peduaken. O Tuhan si erkuah ate, man kami si perdosa e, ipuji kami me gelarNdu, perban liasNdu mbelin e. Engkeken sora kami e, begiken toto kami pe. Ibahan Kam ka purpur sage, ngesapken dosa kami e. Emkap erbahan penangtangen man kami si tertaban e. Ermengkah ate bandu e, o Tuhan, Bapa kami e. Perpulungen, banci kam kundul. Seh kita i bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena. I bas ngogeken Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Kitab Job 42 ayat 7 seh 11. Kitab Job 42 ayat 7 seh 11, bagenda Kata Dibata. Kenca enggo dung Tuhan ngerana man Job, nina man Elipas, "Nembeh ateku kam ras temanndu si dua e. Erkiteken la payo kai si ikatakenndu kerna Aku, suruh-suruhenKu Job la bagi kam e. E maka genduari buatlah pitu jenggi lembu ras pitu bajar biri-biri, jenari dahilah Job. Persembahken kerina asuh-asuhen e jadi persembahen tutungen guna dirindu. Job kari notoken kam. Kubegiken pertotonna, maka la kam Kujuruken aminna patut gia kam iukum sue ras kesalahenndu. Kai si ikatakenndu kerna Aku la tuhu, tapi Job tuhu ikatakenna." Minter ilakoken Elipas, Bildad ras Sopar kai si ikataken Tuhan, janah ibegiken Tuhan pertoton Job. Jenari kenca Job ertoto guna temanna si telu e, Senang ka mulihi geluhna ibahan Tuhan. Janah iberekenNa man Job kebayaken dua kali lipat buena asa si mbarenda. Kerina senina-senina Job ras turangna, bage pe teman-temanna si mbarenda reh ndai ia. Janah ras ia man-man i bas rumah Job. Iapulina Job, janah ikatakenna maka ia pe kerina ikut rate ceda i bas kiniseran si enggo irehken Tuhan man bana. Sekalak-sekalak ia mereken duit ras sada cincin emas man Job. Amin. Sibarem pengogen Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas kita megiken Kata Dibata i bas wari enda, mari lebe ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, i bas wariNdu si badia enda, Tuhan, reh ka kami ngadap man baNdu, i bas kami penangkih puji-pujin, bage pe secara khusus kentisik nari, i bas kami mbegiken kataNdu. Kam hadir ku tengah-tengah kami, dem alu kiniteruken ukur, mindo kami maka Kam si ngkuasai kami, si mereken gegeh guna ngangkai kerna kataNdu man kami. Ngerana dage Kam man kami, Tuhan, sebab kami enda enggo sikap megiken Kam. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, si jadi bahan renungen man banta i bas wari Minggu si badia enda, Kata Dibata si seh man banta ibuat i bas Kitab Injil Johanes 2, ayat 1 seh kari ku bas ayat 12, bagenda Kata Dibata man banta kerina. Kerja erdemu bayu i kuta Kana. Dua wari kenca si e, lit kerja erdemu bayu i kuta Kana i daerah Galilea. Nande Yesus ikut i bas kerja e. Yesus pe ras ajar-ajarNa iundang ku kerja e. Asum enggo keri lau anggur, nina nande Yesus man Yesus, "Enggo keri lau anggur kalak si erkerja enda." Ngaloi Yesus, "O nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenKu, paksaKu lenga seh." Tapi nina nande Yesus man serayan e, "Ikutken kai si ikatakenna." I je lit isikapken enem tambe guna keperlun erburih rikutken adat Jahudi. Isi tep-tep tambe lit kira-kira 100 liter. Nina Yesus man serayan e, "Isi tambe e alu lau seh dem." E maka idemi kalak ndai tambe e, jenari nina Yesus man kalak e, "Genduari jaruk lau e sitik jenari baba man sukut i bas kerja enda." E maka ibaba kalak ndai lau e man sukut kerja e, jenari inanamina lau si enggo salih jadi anggur e. La ietehna i ja nari rehna, tapi serayan si njaruksa metehsa. E maka idilo sukut e si empo, jenari nina man bana, "Biasana anggur si mehulina nge lebe ielaken kalak, janah kenca puas temue e minem, ilaken anggur si biasa. Tapi kam seh asa genduari lit i bas kam anggur si mehulina." Enda me tanda sengget si pemena ibahan Yesus i kuta Kana i daerah Galilea. IcidahkenNa kuasaNa si mbelin, e maka ajar-ajarNa tek man baNa. E maka lawes Yesus ras nandeNa, sembuyak-sembuyakNa, bage pe ras ajar-ajarNa ku Kapernaum. Janah i je me Ia kerina ringan piga-piga wari dekahna. Terjeng jenda Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda. Mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Minggu enda bengket kita ku bas bulan September. September berarti adi sikira-kira enggo sekitar setengah tahun kita ibadah i rumahta masing-masing. Ibadahta melalui online, live streaming. Memang enda jadi sada pergumulen kal man banta, sebab budayata selama enda, kebiasanta selama enda adalah kita beribadah secara bersama-sama i gereja. Lit piga-piga perpulungenta nungkun man kami, sah kin ntah pe sempurna kin adi kita ibadah i rumah. Jadi e ngatakensa maka bergumul situhuna. Sebab adi ku gereja beribadah wari Minggu, enggo lit persiapen, tempa-tempa wari Minggu e medak erpagi-pagi, adi man Moria ntah pe man pernanden, biasana wari Sabtu nari enggo ipesikapna bajuna kai pagi kupake. Tapi adi beribadah i rumah seakan-akan adi la kin lit tanggung jawabta, adi la lit pemahamenta si benar, e banci saja sambil-sambilen siban. Sebab la kita iidah, la kita iidah kalak, tapi ula lupa Tuhan idahna kita. Entah benar-benar kita beribadah atau memang sambil lalu. Nah, jadi pergumulan apakah ibadahta enda sempurna ntah lang. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Adi sinen kal i bas Pustaka Si Badia, ya, perubahan peribadahen kalak Israel pe melala kal enda mereken pembelajaren man banta. Sebab perubahan ibadah kalak Israel pe berubah-ubah. Ya, perubahan kalak Kristen sepanjang sejarah pe mengalami perubahan. Adi sinen kal tangtangna i bas padan si ndekah, zaman bapa leluhur, ibadah e ikataken ibadah keluarga, rumahna masing-masing. Ya, ertina Abraham, bapa leluhurta, mereka beribadah di rumah. E maka selanjutna lebih berkembang ka keluarga Ishak, Jakup, enggo ka adi sinen i bas Pustaka Si Badia mereka beribadah enggo ras anakna, kelana, permenna, ras kerina suruh-suruhenna. Berarti enggo lebih ka, melala ka, la hanya antara keluarga inti, tapi sudah mulai meluas. Adi sinen ka peribadahen kalak Israel, mulai dari Mesir menuju tanah Kanaan, sepanjang perjalanan mereka di padang gurun, mereka beribadah yang disebut dengan kemah suci. Enggo ka ras-ras, enggo ka sada kuta, sada bangsa, enggo ka beribadah i kemah. Bage ia ngadi, si pertama kali ilakukenna adalah majekken Kemah Badia. E maka seh ka waktuna ia berangkat, bongkarna ka kemah ndai. E maka lanjutkenna perjalanenna. E maka adi sinen ka terdauhen ka, kenca bangsa Israel menetap di tanah Kanaan, Jerusalem menjadi pusat penembahan. Mereka beribadah bersama-sama di rumah pertoton. E maka selanjutna ka, adi sinen ka peribadahen i bas padan si mbaru, sebelum Tuhan Yesus reh ku doni enda, erkiteken nterem kalak Jahudi si tek man Dibata, terancam kegeluhenna, e maka i rumah ka masing-masing ka ia mulihi beribadah, menghindari kekuasaan dari pemerintahan Roma. Bage pe, kenca Tuhan Yesus hadir ku doni enda, enggo lit rumah pertoton, sinagoge. Enggo ka ia ras-ras ka kerina, siidah Tuhan Yesus mengajar, mereken kata Dibata i bas rumah pertoton. E maka kenca Yesus ka nangkih ku surga, ya, enggo lanai ka Yesus i doni enda, kembali lagi orang-orang Kristen kembali beribadah di rumah karena tekanan dari orang-orang yang tidak menyukai kekristenan pada saat itu. E maka, situhuna kal bahwa ibadah yang sebenarnya itu tidak dipengaruhi oleh tempat, situasi, dan keadaan. Karena ibadah yang sejati itu adalah ada dalam Roh Kudus. Adi siinget percakapen antara Tuhan Yesus ras diberu Samaria. I bas percakapen e icatat bahwa reh nina diberu Samaria, "Kami kalak Samaria, i jenda kami beribadah. Tapi kalak Jahudi, i jah ka inganna ia ibadah?" Reh nina Tuhan Yesus, "Lit pagi waktuna. Lanai lit kalak i jah ras i je ibadah. Tapi ibadah si situhuna adalah lit i bas Kesah Si Badia." Ngatakensa man banta perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Adi lit penggejapenta, maka i bas paksa enda la sempurna, la bagi biasa pendalankenta. Mungkin lit pemahamenta ibadah online, ibadah live streaming itu terlalu, ya, terlalu tinggi, ntah pe terlalu modern. Lit piga-piga perpulungenta si mungkin tidak siap. Adi kembali kita ku bas Pustaka Si Badia, kita situhuna ndauh kal ketadingen. Dari dulu, Allah yang kita sembah itu sebenarnya adalah Allah yang online. Ya, Dibata si kapan pun siap. Ya, jadi labo kita, labo terlalu tinggi ilmuta, malah biasa-biasa saja. Sebab peribadahenta man Tuhan itu tidak tergantung i bas uga ras i ja kita beribadah. Adi kita, adi ibadah online ateta, ikut ateta live streaming enda harus lebe siisi paketta. Ya, situkur lebe pulsata, bage kira-kira. Adi situkur misalna paketta 75.000, piga giga ia dat. Ya, janah itu mengalami keterbatasan. Tapi Dibatata 24 jam dia online dengan speed yang tidak ada batasnya. La erbatas, katawari pe ateta, Tuhan e selalu terhubung dengan orang-orang yang memanggil. Orang-orang yang senantiasa membutuhkan. Jadi, akap kami pemenan khotbah enda ngatakensa maka la sieteh ku depan enda katawari enggo banci kita beribadah i bas gereja. Tapi tutuslah atendu, tutuslah ateta kerina i bas ibadahta. Ula tadingken persekutuan dengan situasi. Ya. Ula tadingken peribadahenta dengan hal-hal yang mungkin selama enda la jadi kebiasaan, tapi tetaplah ibadahta berjalan terus. Janah perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. I bas teksta, i bas wari Minggu enda, secara sederhana kal, si enggo iogeken kita kerja erdemu bayu i kuta Kana. E ngatakensa maka ketika kita mengundang Yesus i bas kegeluhenta, Dia pasti akan memberikan solusi yang terbaik i bas kerina kai si inanami kita. Ngatakensa man banta si pemena kal adalah ula kam lupa melibatken Tuhan Yesus. Jangan lupa mengundang Tuhan Yesus dalam setiap perkara-perkara kegeluhen enda. Pasti nge kari lit bedana antara si undang Dibata, antara si libatken Dibata, ras kita saja ngenca je erdahin. Jadi enda me maknana si penting kal man banta i bas teks enda. Ula lupaken Dibata. I bas kepiceten ukur, i bas keriahen ukur, i bas kai ateta si idalanken kita, si ilewati kita i bas masa-masa pandemi enda. Lit deba si ngatakensa, bicara genduari gia enggo beramai-ramai iteliti, ya, mencoba untuk mendapatkan vaksin COVID-19, tapi ndekah denga nge. Lit deba ngatakensa setengah tahun nari, lit ka deba ngatakensa 1 tahun nari. Mbegi-mbegi si e pe dahndu, latih nge siakap rukur. Tapi si jelas, adi i bas teksta enda, adi lit je kehadiren Tuhan Yesus Ia pasti akan ngelayasi. Ya, Ia pasti akan menyempurnakan, memulihkan i bas setiap kegeluhen si ibentasi kita. Jadi enda me makna si penting kal man banta. E maka si berikutna perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Teks enda sekalenda ikaitken ras Minggu Budaya. Wari Minggu enda adalah igelari Minggu Budaya. Memang firman Tuhan kita bisa melihat dari setiap aspek kehidupan kita. Firman Tuhan banci sinen arah hal kai kita si perlu. Dan firman Tuhan mampu menjawab setiap kai si ibutuhken kita. Si ibutuhken kita, si isoroti kita i bas wari Minggu enda dari segi budaya. Mari sinen perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Uga kin Tuhan Yesus ngelayasi budayata, budaya si lit i tengah-tengah kegeluhen melalui teksta i bas wari enda. Ituriken ndai maka Yesus hadir i bas kerja erdemu bayu i kuta Kana. Ras informasi si ipeseh man banta adalah i bas kerja erdemu bayu enda me si pemena kal Tuhan Yesus ngelakoken tanda mujizat. E ngatakensa man banta bahwa Tuhan Yesus tidak anti budaya. Tuhan Yesus pe memiliki, ya, ertina kal bahwa Yesus pe hadir di tengah-tengah budaya. Jadi adi lit gereja, adi lit pengangkan i bas kita, maka adi erdibata ningen e harus tadingken budaya, itu tidak benar. Mungkin lit kalak Kristen anti ia man budaya. Ya, mungkin kita kalak Karo, kalak Kristen, adi enggo kita tutus erdibata, lanai kupakeken adat ateta. Lanai sipakeken adat Karo, tapi adi sipergermetken, sitadingken adat Karo, sipake ka adat Eropa. Me seri saja ngkapndu, tetap kita ngelakoken adat. Ngatakensa maka budaya, budaya di menurut pengertian sederhana itu adalah sebuah cipta karya karsa yang dilakukan oleh manusia untuk sebuah keteraturan. Kai si ilakoken Tuhan Yesus i bas adat, i bas pesta kerja erdemu bayu, enda nuduhken maka kehadiran Yesus i bas kegeluhen manusia si memiliki budaya, e tuhu-tuhu mereken dampak si mehuli. Tuhan Yesus tidak anti budaya, tapi justru kehadiran Yesus ngelikasi, ngelayasi, menyempurnakan budaya si lit i tengah-tengah manusia. Jadi, si pemena kal perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Kita sebagai anggota GBKP, la kita alergi terhadap budaya. Ula lit pemikiren maka enda adalah ciptaan manusia. Ciptaan manusia, adat budaya, ketika itu tidak bertentangan dengan firman Tuhan, itu akan membuat hidup kita teratur. E ka banci siban dalanna guna nehken kekelengen bagi siajarken Tuhan Yesus. E maka ituriken i bas teksta enda, uga nande Yesus ras Yesus ras ajar-ajarNa iundang ku kerja enda. Janah adi sinen i bas ayat 12, adi bahasa Karo je Yesus ras sembuyak-sembuyakNa. Berarti ayat 12, ayat terakhir jenda nuriken maka Yesus ras sembuyak-sembuyakNa, bisa dipastikan bahwa si mada kerja e adalah yang memiliki hubungan kekerabatan dengan Yesus. Kai posisi Yesus ras nandeNa ras ajar-ajar pada waktu si e? Memang Pustaka Si Badia tidak memberikan informasi lengkap man banta. Tapi bisa dipastikan bahwa ngenen kai si ilakoken Yesus ras si ilakoken nande Yesus, adi kita kalak Karo mungkin banci siposisiken ia i je i bas posisi anak beru. I bas ia ndahiken dahin. E maka, asum keri lau anggur si mada kerja e, minter Maria nande Yesus reh ndahi Yesus. Mereken informasi ngataken maka enggo keri lau anggur kalak enda. Minter Maria nande Yesus reh ndahi Yesus. Engkai maka ia reh ndahi Yesus? Sebab ietehna, sebab Maria enggo nandai ise kin Yesus. Ya, enggo keri lau anggur. Jadi i bas adat kalak Jahudi, mungkin bali nge ras kita kalak Karo. Uga pe meriahna pesta e, uga pe meriahna gedung, uga pe sikapna baju pengantin ras si debanna. Tapi adi lit masa kekurangen lau anggur, itu adalah sesuatu yang membuat sangat malu. E njuruken. Ya. E maka, i bas Maria memposisiken dirina sebagai anak beru i bas kerja e, ia sungguh metenget. Jadi, kehadiren Maria, Yesus ras ajar-ajar i bas kerja e adalah ngenen kai si kurang. Ya. Ngenen kai si kurang. Jadi metenget ia. Metenget ia gelah ola juru si mada kerja. Jadi endam fungsina i bas budayata kalak Karo. Adi i bas liturgita ndai enggo ituriken kai kin fungsi, ya, kai kin fungsi kita sebagai kalak Karo i bas dahin-dahinta. Ogeken kami jenda, selaku kalimbubu, kita idilo mereken dirita engkelengi. Ya, itu sebagai tugas kita sebagai kalimbubu. Kalau kita posisi kita sebagai kalimbubu, kita idilo mereken dirita engkelengi ras mereken pasu-pasu man anak beru. Kalimbubu e labo tugas si gampang. Lo kari sikapen siakap kita sebagai kalimbubu. Adi ertutur kita, mis siposisiken dirita kalimbubu. Nggak gampang jadi kalimbubu. Dia harus mereken dirina engkelengi. Adi lit kita lalap ngataken kalimbubu, tapi labo pernah kita mereken dirita, mereken pasu-pasu, labo kita kalimbubu. E maka sukut, selaku sukut, kalau kita sukut, kita idilo natang-natang kegeluhen seninata, gelah ola juru, ya, ia i bas keterbatasenna. Jadi, adi i bas kerja-kerja, adi i bas kerja ermeriah ukur misalna, ya, aku lit kuakap si menarik kal. Adi bas kerja-kerja ermeriah ukur, kai pe si terjadi, adi si mereken kata pengalo-ngalo misalna ntah pe ngampu ranan, nehken kata, e labo si mada kerja biasana, tapi sembuyakna, seninana. E maka biasana kata-kata si ibelasken senina, e adalah kata-kata si membesarken hati seninana si mada kerja. Sentabi kal kami, ntah uga gia ndai penenahken kami kam kerina, kalimbubu kami, anak beru kami. Ya, ntah uga gia ndai penudurken kami isap, pengelaken kami kampil. Ya. Ntah la gia bagi ukurndu, sentabi kami. Ya. Enda kerina perban la beluh kami nge. Jadi, i je ia memposisiken, la ia njuruken, la ijurukenna seninana bicara kurang pe, tapi dia justru menempatkan dirinya bahwa kekurangan seninana ndai, keterbatasan seninana itu adalah salahnya. I bas kita kalak Karo. Jadi la pernah ia njuruken. Situhuna megati kal kita sikataken kalak Karo, tapi sifatta, budayata situhuna lanai bage. Ya, terjadi pengikisan. So megati siidah tedis sukut ningen bage, erkiteken la siriahen, la siperkuanen. Me kapndu sia-sia kata-kata ndai ibelasken. Hanya formalitas saja. Em perlu silayasi i bas wari Minggu enda. Selaku anak beru kita idilo mereken dirita jadi teman arih dingen natang-natang kegeluhen seninata, gelah ola juru i bas keterbatasenna, janah nggeluh metami eranak beru. Jadi perpulungen si dikelengi Tuhan Yesus Kristus. Maria, Yesus, i bas posisina, i bas kerja erdemu bayu, ia metenget. Ia natang-natang kalimbubu si mada kerja. Inenna kai si kurang, la ia kundul-kundul saja. Memang kita sebagai anak beru metenget kang memang kita maun-maun. Tapi metenget labo aku kuperdiateken. Adi bas kerja-kerja, ya pe ka kuta misalna, ntah Bandung enda lanai bo mekelek kal. Ya, memang metenget kang kita bas kerja, tapi metenget kerna kekurangen. Dem sipandangi si mada kerja. Metenget kal kita ndarami kekurangen ras kesalahenna. Tapi situhuna, i bas paksa enda, Maria nuduhken maka i bas kai si kurang ia cepat bergerak. Inenna, e maka siidah i bas kai si terjadi, i bas ia njumpai Yesus, ras i bas jawapen Yesus. Mungkin terkesan, "Ih, gua kin Yesus enda?" Maka bage kal pengaloina. I bas kita ndalanken peradaten kalak Karo, lit je tim. La ngenca kita sekalak anak beru. La ngenca kita sekalak kalimbubu. La ngenca kita sekalak sukut. Tapi lit je tim, lit je terdiri dari piga-piga kalak. E maka untuk menyuksesken sada dahin, sada kerja, si icidahken i bas kerja erdemu bayu enda, itu sangat membutuhkan kepatuhan dan kerja sama tim. Maria bage pe pengaloi Yesus. Dan memang benar, saat Yesus belum tiba. Tapi ia patuh. La ia megelut. Adi kalak Karo menukah kal pergelut. Gelar neng ateku lang. Yesus ncidahken. Maria ncidahken i bas paksa enda la pergelut. Tapi teridah i je kepatuhen. Bicara uga gia pangkatta, uga gia erta kebayaken si lit, tapi pada waktu si e, bicara si mada kerja e adalah orang biasa, sementara kita anak beru memiliki, ya, kelebihen secara doni, tapi je pe harus teridah kepatuhenta. Ula kari erkiteken erjas kita, kita anak beru, mejile bajuta, posisita anak beru, kitik ka siakap si mada kerja, e la lit. Em perlu silayasi. Kepatuhen ras kerja sama tim. La iakap masuk akal si erdahin i bas mada kerja e. I ja Tuhan Yesus ngataken, "Tamaken lau ku bas tambe e." E maka jaruk bereken man sukut. Bicara melala kal kapndu kali-kalina akal-akal serayan ndai, si erdahin ndai. Melo kapndu ia pang. Namaken lau biasa ku tambe, e maka jaruk bereken man si mada kerja. Tapi erkiteken kepatuhan satu dengan yang lain, la buen ia ngerana, apalagi berdebat. Apalagi berdebat soal adat, la kap bage kebiasanta. Adi kebiasaan kalak Jahudi pada waktu si enggo keri lau anggur sudah. Itu pasti akan menjadi sebuah catatan sejarah i bas keluarga, bahwa ketika ia pernah erban kerja meriah, lit kekurangan. Enggo cukup bage saja. Itu adalah budaya yang selama ini dijalankan. Tapi erkite-kiteken kepatuhen ras kerja sama yang baik, solusi i je idalanken. Uga maka mehuli. E maka nggit ia ngelaksanakensa, dalankenna la gia bagi biasa. Jadi perpulungen si dikelengi Tuhan Yesus Kristus. Yesus kehadirenna i bas kerja erdemu bayu i Kana enda la hanya melakukan hal yang biasa, budaya adat si enggo biasa. Adi enggo keri lau anggur enggo dung. Tapi si ilakoken oleh Yesus lebih asangken si e. Maka ia menyempurnakan. Maka ia ngelayasi. E maka teridah kal man banta. Perpulungen si dikelengi Tuhan Yesus Kristus. Teks enda adi ihubungken ras Minggu Budaya i bas wari enda, e ngatakensa lit sada pembelajaran si penting. Ada sebuah refleksi man kita sebagai kalak si erkiniteken dan sebagai kalak Karo si erbudaya. Kita kalak Karo, ya, adi sinen i bas kegeluhen, peradaten, budaya si lit i bas kita. E kerina ngatakensa maka kita kalak Karo enda memiliki budaya interdependensi. E ngatakensa bahwa kita kalak Karo memiliki keterhubungan, kesaling tergantungan, bage kira-kira sederhanana, dengan orang lain. Budayata kalak Karo e nuduhken maka kita kalak Karo la lit la sikade-kaden. Adi ertutur kita, bicara la pe seri mergata, bebereta ras si debanna kerina, adi megermet kita, e pasti lit kari dalanna kita jumpa, ntah mamata gia sikade-kaden ka ras ia. Ntah bibita gia sada kuta ras ia. Enggo ka kita sikade-kaden, enggo ka banci siban tuturta. E maka kita kalak Karo la lit kita enda la sikade-kaden. E maka erkade-kade kita enda, kade-kadeta kerina kalak. E maka tupung lit penungkunen man Tuhan Yesus, "Piga kali harus kualemi salah kalak man bangku?" Reh nina Tuhan Yesus, "Pitu kali pitu kali." E ngatakensa, adi kami merefleksikensa, situhuna kita kalak Kristen, kalak Karo, la lit imbangta. La lit musuhta. Kita kerina sikade-kaden, kita memiliki keterikatan, kesaling tergantungan, erkade-kade kita kerina. Engkai akapndu maka secara adat kita enda la terpisahken, kade-kade kita kerina. Tapi bas gereja maun-maun siban je posisita la kita erkade-kade. Lit ka temanta si la perkuanen. Dari segi adat saja pe kita enggo la pas, apalagi secara kiniteken. Dan itu sering terjadi di gereja. Em jadi refleksi man banta. Jadi perenungen man banta i bas paksa enda. Kita kalak Karo, kalak si erkiniteken man Tuhan yang memiliki budaya saling ketergantungan, saling keterhubungan. E ngatakensa, kita membutuhkan orang lain. La banci kita nggeluh sisada. Kita kalak Karo, e adalah nggeluh erteman, nggeluh erkade-kade. Gundari cubaken sinen, kita kalak Karo. Lenga pe kita tubuh ku doni enda, enggo ibereken, enggo kita ndalanken adat ras budaya. Mulai kin 7 bulan kita i bas bertin nande, enggo lit budayata, kalimbubu reh, mbaba manuk mbur. E maka tubuh kita e jadi sada keriahen, reh ka kerina kade-kade. Mbaba toto, motong manuk ras si debanna. Adi nai, inget kami, lit waktuna ibereken ka gelar. Gelar anak si tubuh e, e pe lit ka adat ibereken man bana. Nggunting buk si pemena, e igunting mamana, lit ka adat ibereken man bana. E maka enggo galang anak ndai, seh ka waktuna ia sekolah ntah erlajang. E pe lit ka budaya ibereken man bana, reh ka kade-kade. E maka seh ka waktuna ia erjabu, e pe ibereken ka adat man bana. E maka seh ka waktuna ia nadingken doni enda, mate kita, e pe lit ka adat si iberlakuken man banta. Seh adi kalak Karo si nai, e seh ngangkat tulan-tulan, e pe lit ibereken adat man bana. Jadi kegeluhenta kalak Karo situhuna mbelin kal icidahken bahwa la banci situhuna kita enda nggeluh sisada. Lit teman, kita sungguh membutuhkan kalak si deban. E maka i bas paksa enda, i bas kita enggo menyadari bahwa kita kalak Karo, kita sebagai kalak si erkiniteken, si memang harus menempatken dirita i tengah-tengah kerina manusia bagi si ilakoken oleh Tuhan Yesus ndai. I bas kehadirenNa, adi kita kalak Karo i bas kehadirenta sebagai kalimbubu, sukut, bage pe anak beru, kita harus menempatken diri, uga gelah temanta e, uga gelah kade-kadeta e, uga gelah si mada kerja e, orang-orang yang ada di sekeliling kita e, mereken kejuah-juahen. Ya. Medolat ras mehaga si bania. Kehadiren Tuhan Yesus i bas kerja ndai, erbahanca si mada kerja ndai medolat, mehaga. Seh maka reh nina, biasana anggur si ntabehna nge lebe ielaken. E maka adi nandang-nandangi besur karitamu e, bicara enggo lanai pe sikap anggur e enggo cair, ntah enggo melala campurna, e lanai masalah. Tapi kam, i bas kam erkerja sekali enda, tangtangna nari, bahkan reh dekahna, anggur si ielaken ndai reh mantapna, reh ntebuna. Jadi, kehadiren Yesus, bage ka me pe kehadirenta i bas kegeluhen berbudaya, itu adalah tugas utama kita uga gelah erbahanca mehaga ras medolat. Kalak si deban mehaga ras medolat kalimbubuta, seninata, bage pe anak beruta. Membuat orang lain bermartabat, membuat orang lain memiliki harga diri. Adi aku ngatakensa apa yang dimiliki oleh orang Karo, kita sebagai kalak Karo, dengan budaya-budaya si lit i bas kita, si tuhuna kal refleksi yang benar adalah kai pe si lit i bas kita kalak Karo, enggo isikapken Tuhan dalanna man banta, bahwa kehadirenta e mereken peluang guna maba dame sejahtera man kalak si deban. Adi mehaga ras medolat nge kapndu lalap siban temanta, me engkapndu erbahanca maka iidahna ras tergejap man bana, la hanya kita sebagai kalak Karo si berbudaya, tapi kita sebagai kalak Karo si erbudaya ras erkiniteken. E maka perenungen ras penungkunen man banta. Kira-kira i bas posisita sebagai kalimbubu, sukut, ntah pe anak beru, ntah sebagai posisita i bas pendahinta, ya, i bas keluargata, enggo nge medolat ntah mehaga siban orang-orang si sekelewetta? Sipehaga nge kapndu ia, ntah sebalikna sipekitik? Ya. Ertambah nge kapndu temanta i bas kita ndahiken dahinta, usahata, ntah reh majuna gia pendahinta ntah usahata, tapi erkurang temanta. Medolat dingen mehaga nge kapndu temanta, tupung kita ngerana ras ia, ntah rusuren sipekitik ia. Adi kita kalak Karo si berbudaya, si tuhuna la bage asalna. Budayata si asli la bage. Apai kapndu hebaten jelma, sekalak jelma, ya, gelah banci ia nomor sada idedehna kalak. E maka teridah ia nomor sada. Asangken si tuhuna banci ia nomor sada, tapi ibahanna uga gelah maka temanna e nomor sada. Si tuhuna beluh ia, tapi ibahanna temanna e menjadi beluh. Apai kapndu hebaten e? Kadang-kadang siakap si nomor sada ndai lebih hebat. Padahal si tuhuna orang yang menjadikan orang lain menjadi lebih baik, menjadi mehaga ras medolat, em si lebih baik, em si menjadi nilai-nilai budayata mbarenda. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Budaya si payo e harus berkaca arah kai si idalanken Dibata. Budaya-budayata si lit, adi e bertentangen ras kiniteken, sebab budayata, budaya Karo nai iciptaken ninita, nenek moyangta adalah lenga ia nandai Tuhan Yesus. Iciptakenna e erkite-kiteken gelah lit keteraturen. Tapi la sipungkiri, adi terang Kristus, Injil si menerangi budaya, melala kal situhuna budaya-budayata kalak Karo si sesuai ras Tuhan Yesus. La pernah ia ngukurken dirina. Adi sioge ndai teksta i bas kitab Job, i bas ogen si pemena. Situhuna gampang kal man Job guna la ia nggit ngelakoken kai si ipindoken oleh temanna. Ya. Sebab temanna enda, sedekah enda enggo nokoh-nokohi ia. Ya. Elipas, Bildad, ras Sopar luar biasa penjurukenna Job. La hanya Job ijuruken, tapi Dibata si isembah Job pe ijurukenna. E maka reh nina Dibata man teman Job enda, "La banci lang Kuukum kam, sebab bual kerina katandu kerna Aku man Job. E maka la banci lang kam Kuukum." Tapi reh nina Dibata, "Buat biri-biri si mejilena, baba lembu jenggina." E maka suruh Job guna erbahan persembahan tutungen, gelah dosandu Kusasap ras la kam iukum. E ngatakenca maka kita kalak Karo, kalak si erkiniteken, situhuna kal adi teman mungkin sering ras seninata me bage. Job, i bas ia ngelakoken kai si iperintahken Tuhan, kai si isuruh temanna enda, e adalah la ia pernah ngukurken dirina, lang adi kita kap ndunggo ndekah bertahun-tahun itokoh-tokohi, ijuruken, e maka seh waktuna kena ukum me si njuruken kita ndai, kira-kira kai kap ndu belas-belasta. Kuakap labo kita gampang ngelakoken bagi Job enda. Hanya Job yang bisa menghapus perbahanen si jahat gelah temanna enda la iukum Dibata, pertoton temanna si telu ndai la ibegiken Dibata. Hanya pertoton Job ibegiken Tuhan, maka temanna ndai selamat. Kira-kira di kita posisita bage. Melas kap ndu sedekah enda pusuhta. E maka adi la erkite-kiteken totota la selamat si nokohi kita ndai. Tapi Job ncidahken, maka labo ia pepuasken i bas hal-hal si terjadi man seninana. Bas kerja erdemu bayu e pe dahndu, megati lit je pihak-pihak rusur si pepuasken. Meriah ka kin iakap adi lit kekurangen je. Tapi wari enda ipelimbarui kebiasaan-kebiasaan si lit i bas kita. La kita pepuasken. La meriah ukur Job adi temanna, adi seninana ndatken ukumen, ndatken kemelan. Bali ras si ilakoken Dibata man banta. Dibata la pernah ngukurken dirina. Maria, Yesus la pernah ngukurken dirina i bas situasi ia menghadiri pesta enda. Lang adi ia ngukurken dirina, kenapa mesti sibuk? Adi la ngasup erbahan kerja mbelin, uga kin maka tenahken melala kade-kade. Adi la terbere nakan, uga kin maka nterem ban undangen. Saja ngenca rusur ibelasken. Tanpa ada solusi si ibereken kita. Tapi Yesus la pernah ngukurken dirina, Dibata la pernah ngukurken dirina. Tapi Dia selalu mereken kesempaten. Pustaka Si Badia mencatat, anem gia bayak ia tapi pemusilna bana. Luar biasa. Situhuna Dibata si isembah kita adalah Dibata si bayak. Tapi kerinduan, keinginan Dibata adalah pemusilna bana. Bahkan, adi sinen kai bas kitab Kejadin, mari sijadiken manusia si sentudu ras tempasta. Allah ingin mau supaya manusia yang diciptakannya itu seri ras Ia, bali ras Ia. E maka kalak si erkiniteken situhuna lanai lit i bas ia ACC, anceng cian, cikurak, e ilayasi. Bahkan Dibata merhat kal ia, uga ia bage ka kita. La lit je cian ate. La lit je gelah Dibata datas sementara kita manusia i teruh. Tapi lit i je damai sejahtera. Bahkan pemusilna, ya, ipeterukna bana. Dibata si isembah kita la pernah Dibata si hanya ngukurken dirina. Tapi Tuhan senantiasa berpikir dan berencana, uga gelah maka kita manusia seri ras Ia. Maka perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. I bas Minggu Budaya, i bas wari enda, mari dage siposisiken dirita. La kita ndalanken budaya-budaya si bertentangen. Adi enggo sieteh kal e la membangun kinitekenta man Tuhan, minterlah sitadingken. Tapi adi lit kebiasaan budaya-budaya si enggo iterangi Injil, si sendalanen ras keleng ate Kristus man manusia, e mari ka sidalanken, mari tutus ateta ndalankenca. Tek kita maka melala budaya-budaya si nai si enggo iciptaken. Ya, si mungkin bas zaman modern enda, mungkin lanai bo lit makesa ateta, tapi tetap denga sipake. Okultisme, pajuh-pajuhen si genduari enggo ibalut alu modernisasi. Enggo secara modern ipake. Lanai mungkin nama pajuh-pajuhen i kuburen, berngi-berngi namakenca, tapi enggo imodernken gundari. Lanai tek man Dibata, lebih mengandalken pendahin, la kin kap ndue berhala-berhala baru man banta genduari. Harus hati-hati kita. E maka sebagai kalak si tek man Tuhan, kalak Kristen, bagi si enggo ilakoken Tuhan Yesus i bas kerja erdemu bayu, bage ka me pe posisita i bas kita ngelayasi adat. Mungkin la kerina kita enda jadi pengulu adat. La kerina kita enda sifungsiken i bas keberadaan kegeluhenta jadi anak beru, jadi si ngerana. Ya, apalagi posisi diberu, la mungkin sebagai si ngerana, ya, si jadi pemimpin i bas runggu. Tapi lit hal-hal si banci silakoken, silayasi. Sebab kerina kita kalak Karo ndalanken dahin-dahinta, rikutken kita kalak si erkiniteken, kai harus siban? Asa banci da min kehadirenta e maba kejuah-juahen, memartabatken, mereken kedamen man kalak si deban, ras mungkin hal-hal si kitik banci silakoken i bas kita ngalayasi. Adi enggo sieteh e bertentangen, adi enggo sieteh misalna minak pengalun, adi lit nge si begi beritana sieteh maka itama e, ipajuh e, banci kang la sipake. Tapi labo ngatakensa minak kalak Karo, minak-minak Karo e itama pajuh-pajuhenna. Genduari lit runggun-runggun tertentu i bas peningkatan ekonomi jemaat, lit banna minakna. Idayakenna. Ya, erban minak ia. E banna dalanna guna peningkatan ekonomi jemaat ras sieteh, labo lit pajuh-pajuhenna. Jadi labo kerina, harus ngesinen. Ya. Uis-uis kalak Karo, adi nai memang bage, adi erbahan sada dahin sada kerja, harus kin dareh iban sebagai tumbal, ntah dareh kai. Tapi adi gundari, adi ertenun uis nipes ras si debanna kerina, lanai bo lit siban bage. Enggo lanai bo lit iban bage, jadi labo lit salahna. Labo lit pajuh-pajuhenna. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. I bas kita mengketi Minggu Budaya bas wari enda. Kerina kita mbuat bagin berperan penting i bas kita ngelakoken ras ngelayasi budaya-budaya si lit. Secara sederhana lebe adi kita erbahan kerja, adi kita erbahan dahin-dahin kita sebagai kalak Karo, nereh empo ras si debanna kerina ras dahin-dahin si meriah. Gerejata GBKP enggo sada tahun ke depan, enggo leben nikapken kalender gerejata. E maka penting ka enda. Adi erban dahin kita, perlu ka nge kita jemaat sisungkun serayanta. Lit sura-sura kami erbahan kerja, erban MBS, erbahan dahin enda. Me labo lit dahin-dahin gerejata. Luar biasa. Aku meriah kal ukurku adi lit perpulungenta si nungkun ia man kami. Lit sura-sura kami pendeta, me labo tupung si e lit kita pekan-pekan. Me labo lit je dahin-dahin gerejata. E ngatakenca maka, la sibebani kalak si deban. La terbeban serayan e, adi siban ka MBS, je ka pekan-pekan misalna, je ka dahin-dahin gereja. Enda salah sada hal-hal si kecil si banci ibahan kita perpulungen. I bas kita ngelayasi adat kebudayaan teridah, maka kita kalak si berbudaya, tapi lebihen asangken si e, kita adalah kalak si erkiniteken man Tuhan. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo seh man kami. Kam si peangkaken kataNdu e man kami. Gelah kehadiren kami sebagai kalak Karo, tuhu-tuhu erbahanca maka medolat dingen mehaga teman kami. I bas tiap fungsi masing-masing kami, sebagai kalimbubu, sebagai sukut, bage pe sebagai anak beru, ngasup kami ncidahken keleng ate Kristus. Mereken dame sejahtera, la ipekitik kami, tapi uga gelah maka teman kami e pe banci teridah mehuli ras medolat em si ilakoken kami. Tuhan si masu-masu kataNdu enda, gelah kegeluhen kami i bas kami erkiniteken nandangi Kam menuju ku bas kesempurnaan si iarapken Tuhan i bas geluh kami. Enda me pengarapen kami, Tuhan, endesken kami pertoton enda erkelangken Tuhan Yesus reh kami man baNdu. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta. Ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. E maka mari sibegiken pujin i bas kekelengenta Nora Nande Ella Tarigan. Enggo mbue pemere ni Dibatanta. Tiap wari geluhta itemanina, seh gundari la pernah itadingkenna. La enggo pernah kita itadingkenna. Mari dage ersembah man Dibata. Lit ka deba jelma i bas jaman enda, wari Minggu ngenca ia erdibata. Tupung senang beluhna akapna bana, gulut kenca maka nangkih pertotonna. Ula bage banci me si pekena. Puji dage senang mesera gia. Si medersa nge pagi ukurna, si meparas i lebe Dibata. Dage mari si pesai dalinna, katawari gia kari rehna. Rende muji gelarna si badia, sanga pulung ntah si sada gia. Maka turah me ia raduken sesa. Bage ka pe kita i lebe Dibata, si erbuah nge maka iperanina. Erbuah min gelah iatankenna. Ula pagi kita iambengkenna. Si medersa nge pagi ukurna, si meparas i lebe Dibata. Dage mari si pesai dalinna, katawari gia kari rehna. Rende muji gelarna si badia, sanga pulung ntah si sada gia. Adi suan benih pagi tengah juma, maka turah me ia raduken sesa. Bage ka pe kita i lebe Dibata, si erbuah nge maka iperanina. Erbuah min gelah iatankenna. Ula pagi kita iambengkenna. Terpuji gelar Tuhan i bas ende-enden si enggo iendeken bas wari Minggu enda. E maka mari sipesikap persembahenta man Tuhan, seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si seh man banta i bas kita ngendesken persembahenta ibuat i bas Roma 12 ayat 1. Guna nginget ras ngergaken kiniulin Dibata e, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung sisehken persembahenta, mari sipuji Tuhan, rende kita Kitab Ende-endenta 450, siendeken kari 1 ras 2. Endesken kami man bandu sada bagin pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami. Ajarindu dage kami, reh persembahen bandu. Si pepulung persembahen, si endesken e man Tuhan, asa gegeh kengasupen, mari si persembahken. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami. Ajarindu dage kami, reh persembahen bandu. Seh paksana kita bengket ku bas pertoton persembahen, bage pe pertoton sapaat. Ibereken lebe kesempaten man banta i bas jabuta sekalak-sekalak ertoto secara pribadi man Tuhan. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, tangkas kap man bandu kerna kecibal kegeluhen kami i bas paksa enda. La lit si terbuni, Tuhan, janah ajari ras bere kami kengasupen. Maka i bas setiap perbeben, i bas setiap keberhasilen i bas geluh kami, tetap kal kami ernalem nandangi Kam, sebab ieteh kami ketika kami ngelibatken Tuhan, maka kerina kegeluhen kami mehuli dingen kami pe ndatken kejuah-juahen. E maka Tuhan tetap si masu-masu kami, si mereken gegeh man kami. Terlebih ngasup kami ngataken bujur nandangi kami bas setiap dampar geluh kami. Persembahen enggo ipepulung kami. Bahanlah persembahen enda bagi bau si merim, si ialokenndu, guna banci ipakeken gerejandu, guna tetap melayani Kam i tengah-tengah kegeluhen ras pelayanen kami i GBKP Bandung Barat enda. Tuhan, i bas paksa enda, totoken kami kerina perpulungenndu, baik i bas GBKP Bandung Barat bage pe perpulungen kami GBKP Purwakarta. Tetap pasu-pasundu kegeluhen perpulungenndu. Bahanlah Tuhan, maka i bas ia ndalani kegeluhenna, mentasi wari-warina, terutama i bas masa-masa pandemi enda, tetap ia erpengarapen nandangi Kam. La kami biar-biaren nggeluhken geluh kami, tapi la ka kami ncubai hal-hal si enggo ieteh kami si banci ngerehken penakit, bage pe ngerehken bahaya i bas geluh kami. Tetap Kam si ngajari kerina perpulungenndu. Pasu-pasu pendahin usaha perpulungenndu. Bereken kesehaten dingen kejuah-juahen, terlebih tambahi ukur meriah, kemalemen ate man kerina perpulungenNdu, gelah i bas erbage-bage perdalinen kegeluhen si ibentasi, tetap kal meriah ukurna, malem atena, i bas ia erdibataken Kam. Totoken kami kerina anak-anak kami, i bas persekolahenna anem gia la bagi biasa idalanken. I rumah nari ia ndatken pembelajaren, enda pe Tuhan tetap si masu-masu. BerekenNdu semangat, berekenNdu pengertin man anak-anak enda, gelah i bas situasi enda pe tetap ia ertutus ate guna banci ndatken pemeteh i bas persekolahen. Totoken kami pe kerna anak-anak, i bas ia ndahiken dahinna, terlebih i bas pergaulna, Tuhan tetap si masu-masu. Terandalken i bas pendahin, bage pe i bas pergaulna tetap ijagana, ingetna Kam Dibata si isembah kami. Anak-anak si rikutken usiana enggo min banci ndatken teman geluh enda pe tetap itotoken kami. Sebagai kalak Karo, metedeh ate kami maka anak-anak si enggo ipelimikenNdu ku tengah-tengah jabu kami, banci kami ndatken teman geluh. Sebagai kalak si erkiniteken, kami pe metedeh Kam pejumpaken anak-anak kami enda ras temanna nggeluh. E maka mindo kami bas waktuna berekenNdu kesempaten, maka anak enda banci erjumpaken teman geluh si sentudu ras peraten Tuhan, si i bas perjumpanna reh ulina kegeluhenna ras reh itandaina Kam. Bapa si ni Surga, itotoken kami pe kerna dahin-dahin si enggo iaturken gerejaNdu i bas sada minggu ku depan enda. Totoken kami kerna pertemuan perdana katekisasi angkatan tahun 2020-2021 si ibahan i bas wari si pepagi. Totoken kami maka kerina anak-anak kami si atena erlajar ngawan, bage pe orang tua ras seksi PWG, banci nikapken waktu guna hadir i bas perjumpan enda. Bage pe rencana kebaktin ngapuli runggun, nandangi piga-piga keluarga si i bas piga-piga bulan enda ndatken kecedan ukur erkite-kiteken keluarga i bas jabuna enggo leben nadingken kami. Tuhan si masu-masu acara enda. BerekenNdu ketetapen ukur, kesiapen guna menghadiri ngapuli runggun enda. Bage pe kerina kami si ertugas i bas ibadah ngapuli enda, Tuhan si masu-masu kami. Terutama itotoken kami jaringan internet si ipake kami i bas media Zoom, i bas ngapuli enda. Tuhan si mereken kelancaren. Arak-arakNdu, berekenNdu pemeteh, gelah kami pe banci nyaman i bas ibadah ngapuli runggun enda. Totoken kami pe kerina kekelengen kami si i bas sada minggu enda enggo nehken keleng ate arah nehken tanggung jawab nandangi gerejaNdu i bas ngendesken persembahen pengataken bujur, bage pe persembahen persepuluhen. Totoken kami keluarga naras Bapa Edward Butar-Butar, Dewi Beru Barus, Karisma Beru Tarigan, Trianda Beru Ginting, Elsa Beru Bangun, Dwi Beru Bangun, kekelengen kami si la tersinget gelarna, bage pe keluarga Bapa Natasha Karo-Karo, keluarga Bapa Sopia Barus, keluarga Bapa Elsa Bangun, bage pe keluarga Bapa Adika Ginting, keluarga Bapa Aprina Pinem. Tuhan tetap si masu-masu kerina kekelengen kami enda. I bas ia ersembah nandangi Kam, tentu la ia kekurangen, sebab ia ernalem nandangi Kam. Tetap pasu-pasuNdu kegeluhenna. Meriah ka ukur kami i ja i bas sada minggu enda, kekelengen kami perpulungenNdu enggo itambahkenNdu umur, bage pe i bas umur perjabun. Totoken kami kekelengen kami Nora Nande Praja Tarigan, Enamia Beru Pelawi, Nande Indra Barus, Liasna Beru Ginting, Diaken Bapa Meta Surbakti, Albert Ginting, Ronald Purba, Nara Ibrena Beru Ginting, Axel Kevedi Barus, kekelengen kami Termolen Ginting, Bapa Stefani Purba, keluarga Bapa Reja Tarigan, bage pe keluarga Pertua Emeritus Bapa Vina Tarigan. Tuhan si masu-masu kerina kekelengen kami, bas keriahen ukurna i bas pertambahan usia, bage pe pertambahan umur i bas perjabun. Tuhan terus si nambahi pasu-pasu, keleng ate, kengasupen i bas ndalanken kebenaren kerna kataNdu. Tuhan si ngarak-ngarak kekelengen kami enda. Bapa si ni Surga, totoken kami pe kerina perpulungenNdu si i bas paksa enda, sangana erbebe bergumul i bas kesehaten daging kula. Secara khusus tetap itotoken kami kemahenNdu Pertua Nande Rendi Purba. Tuhan, pasu-pasundu kekelengen kami enda. Berekenndu gegeh, semangat, pengharapen si nteguh. Maka i bas tambar si ipanna, adi Kamlah masu-masusa, tentu malem penakit enda. Janah kerina terapi bage pe istirahat si idalani kekelengen kami enda, Tuhan si menyempurnaken. Gelah i bas waktuna banci ia sehat, banci ka ia ndahiken dahinna, terlebih i bas ndahiken dahin perpulungenndu. Serahken kami kekelengen kami enda, rikut ras kerina perpulungenndu, i bas perbeben kerna sakit penakit, Tuhan, jamahndu daging kulana. Bapa si ni Surga, i bas kerina keberadaan kegeluhen kami, tetap iendesken kami ku bas tan keleng atendu, arak-arakndu, jagaindu kami. Gelah i bas kami ndalanisa, tetap kami erpengarapen, janah kami tetap banci jadi saksindu bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, iendesken kami kegeluhen kami sepanjang wari enda, i bas pengerana perbahan, bage pe cara kami rukur, tetap ajari dingen pengasup kami untuk mpermuliaken gelarNdu. Totoken kami pe kerna pemerintahen kami, bangsa ras negara kami. Tetap berekenndu keamanen, pasu-pasundu pemerintahen kami. Gelah i bas ia mengambil kebijaken, khususna kerna penanganen COVID-19 enda, banci kerina erdalan alu mehuli. Kami kerina si enggo muat bagin i bas ibadah kami i bas wari enda, Tuhan si masu-masu pelayanan kami. La sempurna, Tuhan, tapi Tuhan si menyempurnaken, gelah terpuji gelarNdu i bas pelayanan kami i bas paksa enda. Alemi kerina kekurangen salah lepas si bahan kami, gelah ola kal tondel perkuah ateNdu man kami kerina. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami man baNdu. Amin. Mari situtup ibadahta i bas wari Minggu enda, mari ras kita kerina tedis. Sisehken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, enggo itepa Dibata kiniraturen dingen kinirsadan geluh doni enda alu mehuli man banta. Uga nge ninta ngaloi keleng ate Dibatata enda? Erpadan aku, o Tuhan, dikune sekali tegun geluhku jadi kalimbubu, kuendesken me diringku engkelengi ras njujurken tuah pasu-pasu man anak berungku. Dikune sekali tegun geluhku jadi sukut, kuendesken me diringku jadi teman arih dingen natang-natang kegeluhen seninangku, gelah ula ia juru i bas keterbatasenna. Erpadan aku metami eranak beru. Dikune sekali tegun geluhku jadi anak beru, kuendesken me diringku jadi natang-natang dingen pehaga kalimbubu, gelah tambah dolat kalimbubu i bas kegeluhenna. Mari sipuji Tuhan, situtup ibadahta ras kita rende Kitab Ende-endenta 254. Suruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, asa kengasupen, mbue me kap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Balas tanam pati, em ate mekuah, usih Tuhan Yesus enggo kap nampati. Meriah ukurta adi teman pulah, masap kebiaren, jedat ate jadi. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, asa kengasupen, mbue me kap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Kalak si ngikutken kata Tuhan Yesus, terangina doni ras kerina isina. Teguhlah temanta, Mari radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani kegeluhenndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap nehken kekelengen dingen kehamaten nandangi temanndu ras kerina tinepana. E maka guna jadi gegehndu, alokenlah pemasu-masun si rehna i bas Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Erkiteken kebaktinta enggo dung, masuk kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina, Tuhan si masu-masu. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, asa kengasupen, mbue mekap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Palas tanam pati, em ate mekuah, usih Tuhan Yesus enggo kap nampati. Meriah ukurta adi teman pulah, masap kebiaren, cedat ate jadi. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, asa kengasupen, mbue mekap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Kalak si ngikutken kata Tuhan Yesus, erangina doni ras kerina isina. Teguhlah temanta, gelah ola celus, situbuhken dalih, gelah ola mampa. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, asa kengasupen, mbue mekap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina.